Sanjib Engleng aphan SGB arpu aron re pen Noken Tokbi abang kithiji aphan kabor-i. Ronghang Rongbong adorbar along chethan chimum amei ingnipon. Phuloni constituency kaparlo Loringthepi Congress asai hem along joint extended amei ingnipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Nahorjan Dhonsing Engleng arong amekar inut Noken Tokbi aron re pen Sanjib Engleng aphan SGB arpu kithi mate kacherai detji aphan kabor-ipon. Labangso ajok rong throksi GB lapen rong amekar lapen penang an kethe keding atum pen Noken Tokbi lapuson Karbi aron karkan mate kechokche theklor ajoksi Phre niphai 6 arni Dhonsing Engleng arong along open stage along kachingvai mate rat ameipi padopon nangkoklo. Bangso amei along SGB, GB lapen KSA, BDC meiphu Raju Engleng, KSA, BDC kongchunbang Chesong Kuru Rongphar, KSA Dihen Rimbang, Desoi Teron lapen havar arat atum chetongdun. Bangso amei along jasemet abangke Dhonsing Engleng arong along kedodun chor abangphu inut Noken Tokbi si SGB kecheraiji aphan kabor-i. Lasi rong throksi GB lapen rong arat atum ke lason aron re along ke chedondun thekthe. Lasi ahokpet hako phisar phusar ahut penta ladak ke Engleng arong. Lapen kedamtang akai karlitang Monsing Engleng si chobom lapen asopo Dhonsing Engleng si puthot SGB klembom vangbomsi non abangke karlitang Dhonsing Engleng asopo Sanjib Engleng si puthot SGB arpu dengbomsi non puanta klembomlo. Bonta Noken Tokbi ke kona pensi SGB kachikrong ma lake aron kali apotsi sodak pen ingsai nang lapen ingthanvek nangji pusi rong GB do-an lapen rong arat atum kehang padopon. Laso alam ke aputhak local EM Longki Timung lapen KAAC CEM, EM, MAC atum aphan aron re pen Noken Tokbi aphan prapjin pen ingthanvek nangji pusi kachiningri padopon. Lapen KSA BDC ameiphu Raju Engleng pen kaningje ateng ke lason aron re asai keklem abangphu Noken Tokbi aphan ke sodak pen ingsaivek nangji. Lapen labangso along KSA penta nang-arjapdun thip pen nangcherapdunbomji pusi pachiniponthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Jo puhanlo nelitum ke, holan ta pivek nai, pokli han ta pivek nai, sitame nelitum ke amonit kechok kechokche si kangvai. Nelitum ke la rong throksi akangbura GB, SGB chingrum pet pensi pini meeting ta kepadolo. Lasi komatsi ahok amonit ma, ahok keklem ke ahok kalima, lasi nelitum kangvailo, lasi Sanjib Engleng aphan ke pivek nangpo. Ingpen la Longki Timung banghini aphan NOC pidet ke kopi aron lo ma nelitum ke. Noken Tokbi aphan ta pidet, Sanjib Engleng aphan pidet. Lasi banghini angbong ke kosonsi nanglitum, CM sir, nanglitum aphan nangchiningrilo, nanglitum si nangvaipi nangpo la banghini abong, banghini aphan ta pidet ke koson aron ma. Lasi nelitum ke Noken Tokbi aphan puke rong throksi ta kroidunde. Neli pen chenglok a GB pen chenglok osomar kebi kethe angbong lo mane keklem chokchedet titi pusi rong asor majok ta ning hanghe. Ta along ke majok ta chelangdun abang ta avelo. Kroidun abang ta avelo majok ta lasi la Sanjib Engleng aphansi nelitum ke sob rong throksi an ta kekroilo. Kedamtang apor ahut komatsi labangso ahut charibom? Charibom aphrang mane hala lo Engleng arong lo. Ingke Dhonsing Engleng arong, Dhonsing Engleng arong pu pen non ingke la, kosonlo Tokbi arong pulote aron mata kali lake. Arong mata kali mati lake. Longni Tokbi arong pu ke netum nelitum arjulongle pinlang non sorkari kangbura so kopine assign long ansi Longni Tokbi tangho, pine tangho pu ta karjulong nelitum ke. Dak sor ta kali, piso ke-en pu masi ladak piso ke-en dokoklo. Angjir kachinghon pu ma longle chipilo. Non abang ke ako SGB thi, thithu jo. Kanghon pensi so longle chipilo. Laso aphan. Mane nelitum ke lahan pidet laphan pidet pu kali. Majok aphan ta pi tame Karbi hiyan ke sitame amonit kelang pensi. Kali amonit me keklem ma, hingno keklem ma la ta lang nanglang. Nelitum aphan laphan Noken Tokbi aphan jongsi SGB pidet pulote nelitum kedo siksak hui. La ta chimatha nanglang. So apotsi nelitum kroikre po. Laso apot hayat pata kali. Lason cholongdet pule nelitum ke kham khei ta kali. Mane mo rong kedo siksak hui na pu laso aphan chot. Chengno ma. To pini ladak Nahorjan angbong isi longri asar mate sorkari kangbura. Labangso keklem cheng hok Khorsing Nembor MLA pen Monsing Engleng pu 1958 aningkan pensi chengdunlo. Lapen kipi ta pilo. Lasi laso pen ako vangthu vangthu klembom klembom pen ako asopo au kalang laso pen vangbomsi ako 75 aningkan vophong-elo. Sorkari kangbura lasi akehai Rohini Bey si alangli aphor asongsi vothat veklo vanglo. Lasi sorkari kangbura pakka pilo isi alo toksi pini pen ke lake sorkari sorkaman mate longri asarlo. Pura klembom vangbom pen ako asopo duthulang Dhonsing Engleng. Dhonsing Engleng klem pen klembom klembomlo vangthulo ako non Sanjeev Engleng. Lasi kadokave labangso a-serial pensi klembom vangbomsi non puta klemlo lasi pini labangso asorkari kangbura ta pini ke alangliphan si Sanjeev Engleng aphansi kadokave ta sapulo neli ahin ama sitame EM atum aphan, CEM atum aphan sitame suri suri kachiningri lasi lapuson ingthan thede nangji. Lasi Tokbi asangho pu Nogen Tokbi pu ke alangli menmen vangsi alangli aphan akam lapuson mate asit mate kithi lake customer lo aron damde. Lasi aron pen damlim nangji pusi kadokave kroi pen neli ahin ama ta CEM, EM pen chenglok bak ta local EM aphan chenglok ta chuni suri suri kachiningrisi alangliphan Sanjeev Engleng aphansi pini sorkari kangbura pivek nangpo pusi neli ahin pen ta kachiningri padik rim iklo lasi suri akardom alanglitum aphan pajirsi neli lamthe ington-ik koklo pachek. Nijang Karbi Anglong Hamren ahithi pen kahelo kilometer nerkep sose doji Karbi Recho Dorbar along mei ingnipon. Laso amei along habe pinpo do-an chetongdunsi Ronghang Rongbong Karbi Recho Dorbar along keklem kedam nangji aputhak chingki chethanpon. Lapen rong arak along kapangthirpon-etji aphan prapjin pen Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajirdamji aphan ta cheparaipon. Laso pinpur alo along jasemet kejongpon lake pinpomar atum aphan kedam kevang avarsai pivek nangji, Chinthong lapen Amri aphan hini along kejongpon melang lapen tovar mesen nangpi nangji, kethom along kejongpon rong arak along kedo don phokep ra phli atum aphan hem nangkimpi nangji. Phli along kejongpon longri habe atum aphan setame achiklo bainong nangpipon nangji puta jongdun. Rong arak along habe pinpo do-an chingki chethan amei ingnipon. Bangso along lindok bang sirkep chetongpet pen keme kechokji aputhak chingvai ta padopon. Laso kachingki chethan amei along longri krehini sar habe amei, Karbi Serhongthom, Karbi Recho Ramsing Ronghang, Monsing Milik, Amri Bordili, Rupsing Kathar, Kathar Sarpo, Hemari Engleng, LKSA meiphu Mensing Teron lapen kongchunbang lapen ari sangho atum ta chetongdun. Recho Dorbar along Serhongthom, longri sar habe, lapu do nangkok alam si kevelo, lasi. Nelitum la Ronghang Rongbong, rong arak, Chinthong Rongbong, Rongbong. Nelitum kedo ta, kecho kejun, komri la, kedo kedam avarsai, komri lang lasi. Nelitum chingvailo Serhongthom, longri krehini, habe, sar habe atum dam ta, lasi. Nelitum man pidam ya, kalau chingvailo, lasi nelitum. Serhongthom pen ta, laso alam, chiklo sai si nelitum, pini cheparai. Recho Dorbar along. Serhongthom, longri sar habe, lapu do nangkok alam si kevelo, lasi. Nelitum la Ronghang Rongbong, rong arak, Chinthong Rongbong, Rongbong. Nelitum kedo ta, kecho kejun, avarsai, komri la, kedo kedam avarsai, komri lang lasi. Nelitum Chingvai lo sar Longthom, Longkre ni, habe sar me atum dam ta, si. Itum non pidam ya pon chingvai lo, lasi itum. Sar Longthom pen ta, laso alam kekorsar si itum pini cheparai. Kara pulo ma ke erong dan ne chini ore, lapen ore kali sar me mai. Laso abang ke neli aphrang ta, mai meeting along ta, pudun bomlo. Amat chori sai ke no. Amat keklem le, nangtum klem rap pen pusi bomlo lasi. Nang neli puji abang ke, lake, nangtum, along sar asong atum ta, itum along, la, pen pu sar Longthom along, itum pan rap pen, la rap pen na, la, ne nangtum chori sai ke nanglo, amat klem pon rap pen, la rap pen na pusi neli, cholang the pen pini. Amei along apen baidak si neli jala. Kelang Karbi Anglong arat nelitum pen pini nangkok lo. Nelitum pini Ritu Dorbar along nelitum chingvai nangkok ke, nelitum Rongbong along isung, laso pirthe along Karbi chiklo pen damlok lapen kedo kethak isung, la lang, me, lapen tovar, kadokave laso angsong along chohangdunji aphansi nelitum pini chingvai alam kipi ke, lasi nelitum la akehai Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan kapanongpi Dimpu arlo laso aphuthak si nelitum chingvai, lasi nelitum laso arlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along, Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang aphan ta nelitum panongpi do, lasi laso panongpi arlo nelitum kapaleji aphan lapen nelitum chingvai rapet la nelitum nindok bangserkep Riso Dorbar along dak Rongbong along la nelitum chingvai athepi ke la nelitum Kumar atum kesung keboi laso lasonsi nelitum aphan government pen nangrap thek ma laso ta nelitum chingvai athepi. Nelitum pini la so Pinpur arlo along kenangsot alamthe abang lapu helo, la Pinpomar atum aphan kedo kedam avarsai la longni aphan ta kedam kevang avarsai ta gari hum hum Chinthong lapen Amri aphan pinangji lapen dak Ronghang Rongbong along kenangsot kedo kedam tovar lapen Pinpomar atum me lang, kejun alang lapen hem rit kedo ahem lapen dak puta along don phokep ra phli do, la don phokep ra phli hem ta nangkim pinangji lapen Chinthong Rongbong along ta son ta thak, Amri Rongbong along ta don veni, laso aphuthak si nelitum pini la memorandum along tong do. Lapen aro honorarium la longri abi atum aphan ta honorarium pajir pinangji pusi pini laso amei along cherai ponlo lapen Pinpomar do-an aphan ta kelongji anongnam lapen abainong abang ke pipon nangji. Karbi Anglong District Congress Committee atum Prekjam Constituency along Joint Extended Amei ingni ponbomlo. Lasonsi Phuloni MAC Constituency kaparlo Loringthepi Congress asai hem along Joint Extended Amei ingni pon. Laso amei along aluhi aman pen KADCC ameiphu Khorsing Ingti, KADCC kongchunbang Sanjib Teron, KADCC akongchunbang Chandra Tamang, KADMC ameiphi Sangpi Kamang Ingtipi, Phuloni Mondol ameiphu Bidya Sing Bey lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei along Karbi Anglong arat atum anta non kacharibom BJP asorkar atum keduk arat aphan kachenek aputhak chini pamelo. Lasi Karbi Anglong arat atum Congress along chevangbomlo. Lasi non kevangji MAC kilik ke Congress atum jakong chevangvekpo pusi KADCC akongchunbang Sanjib Teron pen pherangke athengno lamjaipon. 2011 চনতে লাহাই আমাকে গোটেই চাৰ্ভে কাগজ দিল্লী পঠাই লগে, কেনেকৈ কাটিব? সেইটো এতিয়া ইয়াত আহিব, এতিয়াতো এই যে লেট্ৰিন কাটিব নোৱাৰে। সেইমতে মনমোহন সিং সদায় কেতিয়াবা এইবিলাক কৰি যোৱাহে লাহেকৈ। কাটিব থানো লাহেকৈ, এনে ভয় দেখুৱাই আছে। সেইটো ভয়ত আমি যোৱাৰ কাৰণে আমি এতিয়া হাৰি আছোঁ, চাফাৰ এতিয়া হৈ আছোঁ। আজি মিঠাতেলৰ দাম কিমান? 200 টকাৰ ওপৰ হৈ গ'ল নেকি তেলৰ দামটো? আজিও পেট্ৰল মই লৈছোঁ, ডিজেল দাম বাঢ়ি গ'ল। আজিও মই এই জাষ্ট আহিছোঁ মই। আগতে আছিলে 86 rupees per litre diesel, এতিয়া দেখিছোঁ 92। এই আছে, এইটো মই লৈ আহিছোঁ। তেতিয়াহ'লে পেট্ৰল ডিজেলৰ দাম বঢ়াৰ লগে লগে আকৌ বস্তুৰ দাম বাঢ়িব নহয়। ট্ৰাকবিলাকে হাল্লা কৰিব, দাম বঢ়াব লাগে বুলি কৈ দিব, বাছবিলাকে আকৌ ভাড়া বঢ়াব লাগে বুলি কৈ দিব। Lasi nanglitum ha pu bang buji halo, neli bang ke. Tui heda atum muni vang la, neli pasor jo. Penamdi rally aphan. Vangvek nangji sir. Ne vang pute komarli. Moi word disu, moi jam. Lasi lason thon nangtum ta along kechepangtang noi. BJP kali ta avelo. Hemprek kipipe. Hemprek kipiji kali. Ilitum tribal abang kiphri bola abang ke. Lao he, jo mon, laso Mohan Bhagawat kipu teka alam. Bihar election ahut. 2022 son api abang ke sob lake general pota. Tangte lao he, anke Delhi along lang jo RSS atum kipu ke ante ST, SC go back, OBC go back, ante laino. Lasi lahai ke itum hinang nelo. Biswas nang nelo. Congress. District Congress ahin pen nelitum isi tour program kebi do, alangli Sir Khorsing Ingti netritwo pen, presidency pen. Alangli Bokajan Assembly nat tour pajutsi non ilitum Diphu pen Howraghat Assembly along tour pangcheng ponlo, pini si Howraghat pen Diphu ele abang si pini si pangcheng, pini si first dak Phuloni pen pangcheng. Lasi pini itum dak kachingvai pon ke lamjai kevangji arni abang ke MAC election abang ke itum Congress atum haivek. Athe pini rat atum ta chini ringti lo. BJP atum, laso sorkar atum tin Karbi Anglong atum Congress la non laso Karbi Anglong aphan kosonsi chikechat pon. Pini nangtum ta kadokave chinilo. Pini ahokpet hanti pen dolong ma? Pini hanti pen Karbi Anglong arat atum dolonglo ma? Pini rengdok rengni pen dolonglo ma? Nangtum pini rat aphan arni ke. Pini rat atum nangsi ningjeji je Congress ason kali. Congress aphan puthot sorkar along itum van nangpo pusi. Pini itum kali, rat atumsi ningje. Pini penang an amuluk itum joint standard. Pini itum meeting dak Congress atum aphan. Pini amuluk ta penang chetok. Tali itum chepharang pangchenglo. Lasi kevangji arni abang ke Congress aphan abang ke rat atum dim pekpe pu alam ke, dim abang ke pek aphan si non abang ke aning alo si TV lo, ni thanang tharing lo. Itum damji, arong tin damji, arong tin itum awareness biji. Je BJP atum out of dur alam itum thanji. Ti tin Karbi Anglong out of dur alam itum than pachiniji. Lasi pini nelitum dak pen message si pilo, rat aphan ta pachini ponlo. Je itum Phuloni constituency pen det bang chek pon nang, pini dak rat atum ta pini itum dak workers, party workers atum assurance nangpilo. Je nelitum non abang ke rat atum ra chechok, chechak dorun-elo laso sorkar pen itum kevangji arni Congress aphan itum kevang chekaduk tumji pusi, kaduk abirta pini dak chak. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.